Хәерле сәгатьтә, дуслар, Юлдашса башкортса онлайн проектын дәвам итеп, һүзләрдә ике һуҙынҡының тап килеү осраҡтарын ҡарап үтәбеҙ. Беренсе, әгәр ике һүҙҙең араһында киң һуҙынҡылар осрашһа, уның береһе төшөп ҡала. Мәҫәлән, бара алманым, дөрөҫ әйтелеше бара алманым. Күрә алмаған, дөрөҫ әйтелеше күрә алмаған. Муса әйтте, дөрөҫ әйтелеше Муса әйтте. Ике һүҙ араһында киң һәм ярым киң һуҙынҡылар осрашҡанда ошондай уҡ хәл күҙәтелә. Мәҫәлән, һике аҫтында, дөрөҫ әйтелеше һике аҫтында. Бура эсендә, дөрөҫ әйтелеше бура эсендә. Өйрә эстек, дөрөҫ әйтелеше өйрә эстек. Һоло ашат, һоло ашат. Тула ойоҡ, дөрөҫ әйтелеше тула ойоҡ. Ҡәҙерле дуҫтар, халҡыбыҙҙың бөйөк хазинаһы туған телебеҙҙе яратайыҡ, һаҡлайыҡ, яҡлайыҡ, дөрөҫ һәм матур һөйләшәйек. Һеҙҙең менән Динара Сафина булды.